Ponakan Komeng udah berani sekarang Kenapa dia. Penyakitnya penyakit psikologis, Pak. Apa tuh? Jadi dia kena penyakit psikologis, Pak. Kita kalau punya pembantu nih, Pak, itu gak ada yang betah, Pak. Jadi setiap nyuci, Pak, kan pembantu nunduk, Pak, diintipin mulu sama dia. Hah? Sampai segitunya. Hei Nobita, Yasmin tanya mana kado kamu. Kalau kamu nggak mau kado, kamu jangan datang ke ulang tahun Pak, Yasmin. orang susah. Kamu, oke. Kamu buka kado aku. Nanti aku buka kamu. Kamu punya aku. Iya, Buka ya. iya. Jangan dilihat dari kadonya. Eh, kamu punya uang seribuan? Buat apa? Merayu nih. Itu ada pengemis. Kira mau gombal. Aja kasih roti tuh kasih. Gua kira mau gombal. Wow, kadonya roti. Oh, roti. Iya. Katanya kamu suka dadakan butuh roti. Tadi yang dari siapa Yang dari namanya? Suneo dong. Suneo. Suneo. Eh. Yang ini. Yang dari Dari Suneo. Suneo. Bukan, itu jangan. Yang dari Suneo dong. Oke. Buka, buka. Buka kadonya. Buka kadonya. Ah, kadonya girly banget, cewek banget. Buka kadonya sekarang Oh, bentar dulu juga. pelan-pelan ya. Buka. Oh, masih ada bungkusnya lagi. Oke, buka lagi ya. Ya, Ya, yang bawa orang nggak kemasukan bak mandi. Bakteri. Aduh, susah banget. Eh, kalau bakteri mah segini nih. Kan ikan teri segini-gini taruhin di bak ya. Bakteri. Bakteri bukan bak buat ikan teri. Bakteri itu virus, Susah penyakit. juga ya. Sekolah lu. Oh, nggak sekolah. Bak-bak apa yang isinya Ya ampun. kacang hijau? Ini mah banyak banget bungkusnya ya. Bak-bak apa yang isinya kacang hijau? Bak-bak apa yang isinya kacang hijau? Bak. Oh, banyak ya, banyak. Banyak Banyak ya kadonya ya. banget. Iya. Ya aku. Wah. Yeay. Aku takut. Ah, boneka. Ini namanya Dino. Makasih. Dino. Oh, Saurus. Habis ke dokter giginya diputihin. Habis finir. Iya. Ih, lucu deh. Ya. Mirip sama baju mama. Kamu Oh, nggak iya, mau lucu. kado. Nggak boleh makan. Gak jadi gua ambil. Tajem banget gak boleh nak. Kamu nggak. Eh, Nobita nggak tahu Tante. kemana. Hati-hati ini masih kecil dan lu. Nah, tuh, ditanya sama Yasmin kado kamu mana, Nobita? Tadi aku bawa. Mana? Mana taruhnya? Coba tante kayak yang di orang-orang berantem tuh. Oh, iya. Oh, yang kesenggol, yang kesenggol, yang kesenggol. Enggak ini bawa dulu muter. Yang kesenggol nih, yang kesenggol. Ini ngadep sini kan berhenti nanya. Ah. Aduh, Pak Jarwo. Jadi papan ronda. Kalau Nobita katanya ini jadi apa sih? Hmm? Jadi apa nih? Tadi kan jadi papan ronda kalau Sipa. Kalau kamu jadi apa? Ini kadonya udah semua ya. Tadi satu lagi. Ini lucu, yang ini bagus, yang ini bagus. Jadi aku gua. Gimana? Yang dipukul gua. Apa lu yang jatuh? Eh tadi kado saya mana? Kadonya mana? Kamu kok kesini nggak bawa kado Eh, sih? nggak bawa. Ih, orang susah, orang miskin. Ah, orang miskin lo. Mari nggak bawa kado. Yang pasti diumpet sama mas ini. Eh, dia orang susah. Orang miskin. Jualan somai aja nggak pakai sepeda, malah pakai tetampah. Tadi aku Wah, udah dibawa aja. Nih, nih, nih. hanya Tuh kan kalau diajak ngobrol ya, kita didiemin. Ini biarin aja. Nih, Ladenin buka. gua. Ini gua tanya, ini ada. Ini ada. Lu mau diladenin emang gua. Nih. Nih. Pegang, pegang. Pegang. Ladies, open the Apaan? berangkas. Oh, berang. Kosong? Kosong. Tidak ada isinya. Doraemon ambil kado dari aku. Kok bawa? Wah, awak tadi. Mana? Tadi kan kosong. Tadi kan kosong. Sebenarnya Aduh, tadi kan kosong. Tadi kan kosong. Ambil. Assalamualaikum. Pak Mugeni ada? Oh, dari mana ya? Pak RT. Nah, itu dia. Mau Itu kadonya. apa? Gue nyariin. Nggak, saya dokter mau Oh, iya. mau letnan check up. Oh, silakan langsung aja. Jenderal, jenderal, Ini yang jenderal. sakit yang baju. Ini masih letnan. Oh, belum jenderal. Iya. Bapaknya nggak sakit yang baju kuning. Sakit jiwa, sakit jiwa. Iya, Sakit jiwa. Iya. langsung dicek aja. Yang ini sakit jiwa. Tolong ditangkap aja, Pak. Gini, Pak. Gini, Dia Pak. itu meresahkan warga Jadi sini, Pak, ini tuh Pak, kita bicara sebentar Pak. Iya. Mentang-mentang Jadi ponakan penyakitnya tuh, Pak. Komeng udah Hah? berani sekarang Kenapa tuh? dia. Penyakitnya penyakit psikologis Pak. Apa tuh? Jadi dia kena penyakit psikologis Pak. Kita kalau punya pembantu nih Pak, itu nggak ada yang betah Pak. Jadi setiap nyuci Pak kan pembantu nunduk Pak, diintipin mulu sama dia. Hah? Sampai segitunya. Hei Nobita, Yasmin tanya mana kado kamu. Kalau kamu nggak bawa kado, kamu jangan datang ke ulang tahun Pak, Yasmin. orang susah. Mama, tolongin dong, Ma. Marahin, Ma. Mana kadonya? Hah? Kamu? Apa kamu? Pipisin. Meng, lu masa kecil lu serem amat, Meng. Ada orang main kencingin aja. Datang lagi. Bentar, bentar. Ini pakai gespernya bagaimana sih? Gesper lo tipis. Itu sedikit banget. No, gua nggak tahan sama tas nih. Tasnya nggak kuat. Gespernya ke tali bacan. Tukang urut disuruh naik. Aku buka aja deh udah, kalian Ya. lama, aku penasaran. Ya, buka lah. ya. Buka aja. Wah. Wah, Wow, apa ini? Ya, Ya, Baju. itu hasil tabungan dia. Ih, kok bajunya? ini kenang-kenangan. Ini kan korban penculikan. Kamu kenapa sih kok bajunya gambar muka kamu? Tapi gambar kamu ada di hati aku. Oh. Bisa aja sambal risol. Jangan pakai tangan kok. Ada lu tiba-tiba. Nobita mana Nobita? Hah? Nobita, emak lu hilang, emak lu. Novita Sari. Hah? Yang nyanyi Nobita Sari. Cinta Lengket. Nobita anak gue. Cinta Nobita. Nobita, Nobita. Kalau Nobita nyanyi Cinta-Cinta Karet. Cinta, cinta, Nobita Sari. Cinta-cinta karet. Sana sini lengket. Nobita jadi cewek. Yang nyanyi Cinta Karet masa Nobita. Tak sobek-sobek mukamu. Emak lu hilang, emak lu. Nggak tahu, aku juga nggak ngeliat, ayah. Ini kemana nih? Coba dicek lagi, coba dicek lagi. Nangin kali. Kena angin kok. Iya. Emak kan jam segini suka ngumpet di toples. Cariin pelan-pelan. Sampai bini gue ikan cupang. Mami di sini. Ada suaranya. Mami digantung sih kayak perasaan aja. Papi. Mami di sini, Papi. Di mana sih? Kita cari kemana nih? Wah, ada Mana suara. ya? Turunin dong, Pak. Coba cari di jamban, coba di jamban. Dia, Ini gue kasih tahu ya. Biasanya kalau suaranya deket, orangnya jauh. Kuntilanak kali ah. Mama! Papa nggak nungguin mama, mama lagi mandi lama. Mama kamu sudah tiada. Aku dengar mama kamu di pasar. Itu tidak Dia- napak. Suaranya. Ngambang. Dia nggak nampak. Ngambang. Bukannya Kayak styrofoam. Ini karena mama aku kegantung. Kok jalan? Kok jalan? Kok jalan? Tuh. Jangan.